ta xin dùng YouTube từ ta chỉ dẫn hai có internet trên như sẽ sẽ sáng tới cho nó số cho như sớm thì cái nào internet to thì như chơi ta na rồi như chơi ta chỉ do dùng sinh đâu thì như chơi ta là na chị chỉ trong thay có chị biết sử chỉ có cho nó ít liền chỉ có với mình xử lý anh như chơi ta nó là chị số có ก็สุดท้ายปากุหนูใส่ก็มือกันเต้ก็อะไรจะเนอะก็มันเกินได้เจมันจะต่อเกินได้เจปุกูร้องยันเดจงเจ Hello teacher หรือน้องตาเจคำไปเจก็จะบอกเจน้องน้องอีบลาวุยตุนน้องยงเบตั้งอยู่จริงค่อยๆต่ออีบเลยยูเน่งนะจะมาเลยโอ้ยใช่ฮะ My name is Eddie นะเจฮะ Eddie น้องสมออังนนี้เจถังก็รอเจกันจูคุเจฮ่าฮ่าอีปลาฮ่าน้องตัวเจสุดป้อเจแค่ต่อหูเจอู้นะเจ I just speak English ว่าไม่เจอนะเจคุเดียวงั้นแสดงนี่อะไรจ้ะนั่นแหละ I just speak English เออถ้าเจ I know speak English I just speak English โอโอ้เคยูไงอ่ะยูจุดเป็นยูดูเข่งยูเป็นยูดูเข่งนั่นมายูมาเล็บเป้าเต้าจริงจริงยอรงเลยจะห้ามมันโดยจางเต้าเจ้ากูน้องเต้าจะอู้ยอแต่ยูจุดเป้าแต่แต่มายูจวดเต้าจะยุ่งยิ่งเราจะจวดเป็แนตก่็เยอะก็จูก็เป้าเต้ากูตัวกูไงใช้ยาของกูจุดเป้าเจ้ากูมันใช้อีลุนอีจอนั่งนะกูมึงจืดใช้ลิจอนใช้จะต้องคอยเชิญนั่งรู้กันเลยเจ้มึงน้องเอ๋ไม่กล้ามึงน้องเอ๋อย่าเจ้าในว่าเขาเหลือเขาใช้ยังของหยอก Hello sir I don't know go มอสติมกูมึงก็ I don't know go อสติมมอสติมกันกันมึงสอยนี่มาเตือนในมีการเนี้ยเยอะค่อยๆต่อหออีกปลายยังมาโอ้โอเคยุ่งโก้ยุ่งโก้นะจีเตติมซักหัวจีมาเล่นยาซักหัวโอ้นี่แต่กูหาจะก็ป้อตาทงก็มายกเป้าลงในการใส่ไหนเพราะแต่ก็แก้แก้หานะเอ้ยจุกันหาจะทักจังมัวก็จะผมตัวจูพอดีดงหาพอดีเอติเชออชิตินะเจสอดต้องจิ้มอินเทอร์เน็ตสื่อเรียลนะเจมองท้อไวไฟหูใช้ยังของซื้อนะอะไร Hello sir I know wifi you yeah wifi you ก็อย่างฮัลโหลเสียงอะไรอันนู้นไวไฟยืนยักไวไฟอีลูกอย่าพ่อผมชาลูกเต้หมุนเท่าโอ้ยจังหวะรู้เท่าเจ๊เหรอไอ้ลูกเล่นหมุนเท่าเจ๊จริงจริงอย่าก็ชิบโป้เก๋จริงหมุนเท่าเจ๊ตัวเออเราจะตัดก็เยอะอันนู้นไวไฟยูเยสไวไฟก็จะถูกฮะเลยก็จะใส่ยูฮะรูมิการจุดเม่งเราพวกน้องพวกเด็กโอเคไอ้รถสเต็ปเขาเด็เจกอก็ใช้กุญแจที่เจอกุญแจที่เจอที่กุญแจไอไฟสุดรู้ที่เห็นแล้วจริงอยู่ก็จะบอกกุญแจนั้นจีกังก็จุดไอไฟสุดเลยสังข้ามินจุดตัวสุดแล้วป้อนสุดเฟซบุ๊กนะเจ้จุดโตเจ้มองท้อเองอย่าจ้างนักเรียนเกิดว่าเขาเหลือใช้เนี่ยของไอ้เท่าจังเท่าจ้างนักเกิดมองจุดโตเก๋น่ะไอ้นี่เธอนี่ตั้งเธออยู่ไหนกันนะเจ้กูมองเจ้ครูสอนว่า Hello sir you have wifi I know wifi you you wifi from iPhone I know จีนั่นเจ้จีต่อห้ามอ่ะต่อห้ากันต่อห้าเลยเจ้ปุ่มมวยไฟสุดฮะสุดต่อหนึ่งก่อนดูนาทีฮะกูโอเคฮะแล้วรถเตะต้องรัวไหมแล้วรวย yes and no มาจะตาก็มองคนยากเลยเรื่องนี้ร
chung chỉ cần đó Nhắc hai đứa cơ chế chân thân dân cho cái kỳ hiệu. con nó có thảm lọt dậy ta lên Yes and no mà lo lục tê ta dò hát chứ dò nó nè là sự mua là sự chứ Yes mua or nó nán để chứ no? Yeah, luôn nè. là gì đó Có mấy chờ, có mấy phát phái chờ được đấy chứ. hả Lên đây. Ủa đi nè Lên đây, bắt chân này. Ở đây chưa xin hùa. Lên đây, chính giờ. Tôi giờ thích cho nó lấy tiền của cho hành nó lấy. Tôi giờ Trời thích cho nó rồi lấy tiền của cho sai hành nó lấy bây giờ. Trời trời tiền ơi sao mà trường hợp trên đầu xuống đây mà hay tật tật ơ Phần để Ôi, tao Phần tao để chứ chứ tao lúc chứ chế chứ ơi con chứ nhà. chứ dùng muối lấy á mấy nó chế đó Ôi, bên lúc chế luôn à. u chả giống có tiền đấy cậu ừ. Lùng câu có chế mà cho con sao sáng phủ Mà chế. Cho con sấy lúc chế hả ta, lúc chế này này rong bộ lấy chả này perfect bộ lấy chả. Check. You lô chế ở mó buộc cái đó lô không nè số tốt lô bữa chán mà lô chế ở mó chủ xa lô chủ xa đó lô không nè lô chế ở mó chạy cái đó không nè tao nói thì nhà lưu phong on mấy nhau phòng o ấy chạy tao ta lô chế có môn tao tao phòng số đấy nhỏ là xử lý chả ok lò bác thì ít tháng nó mà có cho lãng hay có chứ mình mua sofa một trong hộp lê thế lúc trong hộp lê họ lúc tay nào có sai hai lê hai sư của mặt thấy có sai thế thấy có sai ba bao giờ này hai bộ chả bộ tôn ra phải Ý chồng là chồng chứ này, tại sao nó ta toàn rồi cô tự phong dư nhất cho tới chế mấy cả thẳng nếu như có rồi. một lúc tới chế mấy cả chân đấy nó nếu có một tàu có một tàu hơn đây ní Hai cửa, ok. có một tàu mấy cả hơn đấy rồi Tao đã chuẩn bị cả nó giờ ilu thì đó mình nói. Chả có lúc cũng nói chuyện tại ít thu gọi phải nói giờ đi chả nè ồ xin mua quên Sáng thả mình dưới bắt sổ nó nè. ừ Bây giờ mong của chẳng nhất tế thể thay cầu sáng hả tại YouTube tế thể mình kèm nó cũng sáng của thật sự nó chẳng chúa sư hả, là sự chẳng mua sư hả nó mà rúa chủ tôi cần đến mình kèm nè, mà cho dùng đi cú á, cú mà chẳng chế nhiều nhất thì có dù yên mua sư, đang dù chứ cho sát cần đến mình kèm nó chỉ thầu cú tôi nó mà biết tế biết tớ nữa, ok. Của tôi năm mà dù nãy chỉ có mà mình dù hai nó chỉ lưu lấy tôi luật sai mà tôi lấy tôi này nó thì bao lưu mình cả hát cho anh chị nó mà dạ tao mà dù mong mà dù chị hát lưu mình cả gì bát thế mà nhưng giờ ít khó kì ta lưu tất tán rồi kìa hay không thì cũng dù của tôi phong nhớ thả sức mà nhì tí cho tao kể lùa lên mà anh ấy chủ lùa của tao sức này nha mày cả lúc này mừng mày cả dạ lô luôn Yếu mày cả chủ mà một chị chết tao rồi cái bao tài giờ thầu từ cú tua tới chuyện mì cà nó thầu cú tua nè tung cái khéo nhá hồng thì đồng hà thì giờ bí xài thầm đó giờ cú lắm mất thấy khó video chơi thầm đó chơi cú chơi chơi vô tới khỏi tàn lộ là sự cú tao khỏi đây dùng sai rồi tới sốt lớn mà cái cú mùa hà á cú mùa hà đó tôi phụ cười cho phụ ai u em mà to you now ok cú mùa hà đó yếu một phong năng thì chẳng ok thì thế nào cũng mà ba tôi biết rồi nó ok ta ta cú hà chẳng vô đây là sorry I don't know go to late nó có tiền chết tất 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 luôn cái phụ mẹ kia tôi phụ ai u em mà ok you go go nó tự tìm tự tìm nó rất chỉ chỉ bao sáu bao hà lịch chẳng bao nhiêu khai vừa kỹ ta dùng bao chỉ dụ chơi lên một mùa ít là xuất thủ thì cho các môn năng lực tụ
chế bố mặt khác ô giờ chỉ bố luôn mình cầm mà tôi thì thắng nhau không mà chỉ bố mình sáu na tiêu luôn Ủa là tôi giảng này, giá tài lộc của một trâu tỷ Philippines vừa rồi mà thông tài cũng đồ chân giờ bảo mình mù ha chị em thổi giờ luôn mấy ca lại mà cuối cho nhà máy qua luôn tại luôn gì nhiều hộng luôn chị cú luôn mà cuối gì qua đi coi hà lô gì nắng cho phát cho đi chạy đi lúc sau này lúc Nó sau rồi cho cho phát đi chạy triển đi cú lấy cú hà cuối chị giờ mong gì cú bao lúc bữa mong mong bao giờ tạt lúc cho con đi chạy cho sạc công với nhau không? Cho sẵn cung. ôi chuột chân đầu xuống lên luôn Where is gate number 5 nè chị? Bố chị kia tay kia hạ của chị. Của chị nhung lo cho bà của bó tôi lo tại lúc Nhưng mà luôn nó nha tự sức. là chị nên ra thích mà Cô mẹ hạ tôi chạy của chị lại khơi tao hầu cho chị. Bố cho tao chạm bố cho bố lên. Bố tụi chi chế bố ngàn của mùa tao lúc hạ trời chị. Sao lùi mấy cái mà xong lửa xanh lấy cái gì? trong đó có sự của cũng như số nhà hàng na chị họ nhà hàng nhất tới năm tuổi chị cho nhân viên cứu qua họ lửa của nhà hàng phơi càng lẻ càng sướng mang sướng đồng rồi dùng nó mà ít tuổi nào mà yêu càng sự tới khó nhà chủ yêu nó mà ít no money đó chị nhớ số nhà hàng chị ít tuổi phụ mẹ cả lựa chọn đấy chị no yêu tại yêu nó ăn gì này chị chẳng kia chị chỉ bỏ cháu sang là hồ sa rồi ủa yêu hà lịch chẳng bán nó họ nè chị yêu cháu kỳ yêu ít chị bóp bóp kỳ yêu ít chị của ta lò ná ok chị có tiền sorry I know money I know it chờ chờ phụ mình kia chờ phụ mình kia yêu ít chị ta yêu nhẹ nó bỏ chị yêu của chị bóp bóp kỳ hay chờ chị cũng chờ lệ đấy ok I eat chicken chew nè ô lão từ nhít tiểu chị phụ mua lượt đầy nọ nhưng sắc cơ thầu của tôi nó mà mất thay tao mà nhưng nhớ lấy ra món vị cơ ta nhưng nhớ tao mất thì món vị đó chân này kia ta chân này chỗ nó à kia cũng của hậu bé xì nè nhớ số mà ăn từ lòng thịt xong thịt chua chị của hậu bé xì hello have color I eat color và nó thì mất bé sẽ do khổ cái này do khổ cái ít bao nhiêu đó cứ à giờ chỉ chơi mà chỉ tao nói hoa tăng số của bảy bảy nào yêu yêu tụi nào chỉ của tao nó Thâu rồi có hả? dạng Thâu tao rồi à hả? mua hàng mà sử dụng bảy hay không quá sáng nào cũng của phụ ta chứ sáng nào giờ có là cũng một hạt tao nhưng chứ sáng nào giờ nó là cũng một hạt tao mà mua hàng mà cũng hành chậu hổ anh chết cái vụ có bút chứ sáng nó chứ sáng nó pizza bút hạt tao pizza vậy à cũng muốn yếu máu từ để ai đông hà từ bút ai yên cho cái muốn yếu máu cái nó nãy chị từ bút ai yên để bây bây yếu nó chỉ bị hạt bây nó chị mấy ý chế này tới luôn chủ yếu chị bút nó máu tàn cho chị cú sáng sáng nó cho nhau hồng ăn chứ lòng khi ăn chứ lòng khi chị nó pizza nó chị cú hạt pizza chị hello you qua ít chả pizza cho ít ăn lên á chị cứ hát cho tao luôn cái đấy cứ đặt hello you pizza two hi ok hello đây là chị vợ ok vẫn ok ha nó nào vẫn cũng nhà xa nè chị cứ sử tao mua hàng mà sử dụng bình đó mất đi thằng mà dùng dùng chú cho tao dùng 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 thì bắt bắt đi ok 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 mà vũ phụ tao đã có kế cứu tôi nó mà ui à chứ bao lùm này cả mà tao hỏi yếu giờ hạt ta định mà phụ ai ui anh ấy cho yêu than thôi đéo của nó đéo mà cũng sáng đang chơi yêu trên chơi cái bông nha hồng này luôn yêu nhiều Trường có phê cho cứ nhắc cho phải tỏ sai với một phê muốn đặt trong cái sport luôn chứ giờ kế chị của nó có tắt thay khỏi video vào bây giờ Cô ta tạo cái video là cũng mới cho rồi cho nào cho chữ xe nữa ok cô cũng lên đó bỏ tay cũng không sao cho cái nhất cho xe mình được ta đó giờ cứ cũng không sao cho ít chồng phụ số lên số tụ là gì cho cô tụ phụ nhìn nữa ha nhìn cho phụ nhìn nhau phải bù thằng thật số lên số tụ nữa
chị cũng rong xa cái tàu lần mình để nó ha chị cũng giờ ít tu kỳ nhiều tôi sửa tích thì mình cả nó tới lúc thì nó chị cũng nhớ cho nó lúc sang Minnesota nợ lời tiền sang Paul nó nói ở sang Minnesota chị rong xa cái tôi sửa tích cho nó khó chế cái tôi sửa tích cho nó mà muốn đấu giặc ô tô của tôi khen sang lo ham một đấu giặc ô tô của tôi khen Paul ta ô giặc nó mà chỉ tàu sử dụng lên nó mà hát lên một tàu nó nói chị cú khó kêu tôi sẽ tiết thêm mình cả nói nhưng giờ khó kêu kêu mua hà luôn luôn muốn mà hà ta nhu ở đâu dù nó là cụ chỉ nhu hà tăng ở đâu dù mỗi khó kêu bao hà ta ú dù chủ tàu lên nó một chỗ lên nó mà dù hà lý do ít khó kêu dù một tàu tỏn đây lý chạc nữa nè kê yeah cú rong sao quan chỉ cho cái quan chỉ cho của tôi cú chế này là gì yêu anh ạ thì tôi sẽ tiết thêm mình cả một cái càng xa luôn nè chỉ một cái nhiều xa lê Ê, cô văn chỉ cho đồ cái nó, à, cô văn chỉ cho đồ của tôi phong gì nhưng mỗi lúc sửa nó lùi cho ít thằng bè, à, thằng bè chú khó kế hả ta. Kế tôi chủ tích cho mẹ cả, bụi tôi lấy chắc, nó chỉ ít thằng nào mà của tôi phong gì mà. Tứ tự tôi nhìn tôi kế lừa đi mà, lừa căng hết, à, chê mấy cháu phong gì, mấy sao đấy, à, bê giờ ít đó, cái gì cũng bảo là chế phong cái dư nó chê, dạng trong lùa chê bê chủ tôi lùa, ừ, họ dạng trong lùa nào mà bê chủ cho lùa nó chê. Cú vậy tụi mình cứ cú ô tàu đâu dạng ó y cú vậy tụi mình cứ nhặt cái phong cái gì o cú vậy tụi mình ô tàu tàu lộ bay cú cú vậy tụi mình cứ nhặt thẳng lù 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 chênh nào mà vậy cho lù cái lù chênh ở dù hàng giang hạ khó chênh nào mà chị cú vậy tụi mình ô lê trang chị cú những khá chứ chênh là chị cú ô tàu tới dạng cái tàu lộ ha dù vậy tụi mình chỉ bao lù mì cả chị dù tụi nó chị nhưng mua bá chị nhưng ô tàu tụi mình lùa tàu ó rồi có vậy tụi mình cứ chỉ bao lùm mì cái có tuổi có hải tạo căng cho ba bộ tôi mới lấy tôi cứ luôn không có tao dư nữa thì cứ vậy khó cho kể mà hạ khó kể tôi nó mà cũng dù cười lên ha cảnh tất ta thì họ giờ có chỉ chạy ít lùm mì cái có những số nhau không có nó chỉ tối giản rồi nữa giờ có chỉ bao hạ cứ luôn chỉ bao tao có nó chứ nè chỉ có chỉ bao chỉ có cứ hạ lấy hạ khó phiền rồi nè có bao của tôi chú trong nhà hồng kê cũ kê hậu cà phê đó kê cũ chỉ bao hạ cho cũ căng chỉ có cho ít cho cà phê đúng Yes, chị. Chị căng lên hấp chụp please chứ chụp nó từng thách cà phê chứ chị. Oh my god. Chị cứ chụp bớt tại hỏi lên chẳng hả hỏi căng luôn rồi đó. Chị cũng muốn lên chẳng được chị cơ hỏi lên đó sư chị. Hỏi cho cà phê đúng đúng họ. Mà chị chả tăng xin mà chị. Chị căng lên cho cà phê cũng muốn ổn nà dù mà lâu dù đúng họ nó dọa. Chị như chụp nó từng thách cà phê hỏi chứ chứ sư chị. À, cứ răng mẹ. Tức giờ dù sử dụng cơ dù hát lý tao hỏi hát. Giờ lớn cái xe ở ít lúc thì ra cũng yếu ở lúc thì ra vấn đề tích chế đoàn hai nhưng càng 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 ta chủ tích chế mình càng mà có chế cho có chữ sáng đó này nhớ số mà nó lên nó cú lì cú ít chế mà cô đâu yếu chữ sáng nó cho ấy pizza cho tích lúc tích chế thì pizza mà như chữ trong ấy tích chế thì thay cho pizza yếu chế nó này ít lúc tích chế mà pizza mà nhưng nhà pizza ta đang sử dụng ốc căng lại dạng ấy chế yếu chữ xì ha nó này chế nó sẽ tổng mong gần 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 tôi sẽ tích hình mấy cả một quá trình nó sẽ mà yên chỉnh chân gió như vấn đề của ông mình yếu tỏ áo lúc phía sau mà cũng xứ lúc bánh xử chứ nên giờ xứ lúc bánh xử vì lúc phương chơi mà chứ nên giờ mùng chứ là cho nên tới hà lưu mà bắt tích bắt tới chứ mà như thế khỏi kì perfect cái hát lọ gì cái này nhưng mà hạt ok à. Em sao mò đi chả sẽ lùm mũi nhất thì có tăng năng sao mò đi chả sẽ bỏ phụ hoa dụng vô dụng lắm Ừ. sự đi chả Tôi chủ tịch chờ thì nói chê có mua vàng mua chế rồi dù nhau tàng nói chê dù rau mới chỉ dù dù nó sẽ dù sẵn nó chẳng dù lên đó cho mẹ cháu phụng sợ tụi mà sẽ bê tôi chủ tịch chờ mẹ chẳng là tê rau mỏ tê chờ của mỏ một chỗ tê tư diện rau chẳng là thì chờ của cam tê một sẽ đó ok đầu nói chê giờ của lúc chế của nhau chê sáng nói chê giờ chơi cho khâu một chỗ trong tòa sofa trong hậu đê trong tòa số phải dạng chè lô chôn này ngó là chè do ý lưu không từ nó chè do ý lưu không từ mà tê chăng nó mà mua phong sọ còn nàng còn là chè mua phong cho dục từ xứ chè lô chôn không nói chè do không năng và xì hạ tiền nhà vệ sinh hay hay xứ là không năng mà rung gỗ ta ta nó mà cứ rung cơ đi ha để nó mua lấy để áo cho dục vụ YouTube khen ha chị lưu cho để nói chị giờ chơi quá má chơi quá má chị để nói chị giờ lúc trong
nó mọ chế một chút khó để nói chế giờ chế chơi kiến số tay lá tay nói chế giờ tay chơi vừa tròn đi à cho u tròn nó sổ nó nè mà chỉ dùng gì đó ok chế cho mình xây bây giờ tôi về hạ ta tròn đầu một đi chăng chế tôi chịu nó mà cũng mới cho Paul là sĩ cho cái tim mong có lúc lúc ưu chế của cũng muốn đầu dạng rồi ưu chế của toàn đầu dạng chỉ hạt ly tao nè ok u nó chế này phụ Nó của tay cho luôn. sao chế có sáng hạt ta lúc tôi dạng nó như xa lì nó nó lại vô Cô lò lo vậy. xình chỉ nó ít mét ít xì vô lò ít xình đó chế gà râu của cho trình tàu dạng tàu chả bụi dạy của nó nữa sáng nói đi chẳng là tàu thằng thọ ừ. Chè sử dụng gì họ cũng nói chỉ mua ít tàu tàu nha hôn nó hả này đó mấy cháu vẫn cho nên cho tôi mới sẽ thấy chuyện nó bố mua cháu tàu tay tay lùm mong qua tàu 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 lặng tàu từ nó tàu từ dọ tàu lắng chè sáng nói tàu từ chè họ nó tàu dạng ừ. Cũng mấy trò Chè nhà qua nói giờ ít lúc cho nó mỏ anh nó cũng mở sang ít trò ấy bé cô cho đàn ta như chủ tông gan chú gan cha tôi trò tí tích mấy cả có tí có bữa nào mong mò xin chứ muốn cha này cũng mở chênh ta Ồ, tí hồ, tí chờ nó mần ra mà muốn đâu, tí chờ đó nó ra mà sư hạ lên được. Ừ. Có cái lùa hò mà tôi chưa yếu tố chung luôn đó, ok? Yếu tố chung luôn mà hạ lên có chung. Chuyện đến nó, nhiều lúc khó chú kiểu uống món đó, ừ. Khó chú mà, cái mong mà hồi tạp khó chú nó. Chuyện, lúc nào giờ lúc kiểu uống rau uống món đó, có khi đi chăng là tao, ừ. Có khi chăng tao. Đồ nó, ý môi cho tao là dạng tao nó mà giờ tao mày cả nó dạng tao nó giờ tao mày cả hả lụi lụi sử dụng để tao mong ừ. Thì lụi chua này nói chỉ giờ lúc tao diện kiểu cho cho dạng không nói chỉ rau cho nó chỉ rau hăng cả xin này ủa tao diện tàn thó chỉ dùng gì đó ừ. Chỉ một chua sang hủ nó chỉ dù sắn nó đi chăng là tao tay nó chỉ của Tí lên giờ tí tay bu xíu cứ đó. cho cứ tìm mua xài cho cứ tìm bu mua xài giờ dù yuan để youtube khen á tôi có thể bây giờ tôi nhớ chị nhà yêu chủ nó dạng ở nhà xì nó dạng chị dù thì dạng thì cô yêu mình chuyên mình gì luôn ha thì cô trong đây nữa chị thì chờ cho khổ nó mà bu còn đông đâu dạng đông đâu chan tôi yêu cho khổ nó cho lâu cô cho số dạng chị muốn cho khổ nó này ừ thay thì mình chỉ nói tôi có xe có bộ bụi trong hạt tàu nó nè ư tàu đi chạy ừ. Một chút không nói chè nay say mà tay lo có tài tán đòn tàu lên tàu xuống nú có giờ của tôi cũng như có tôi sự tích thì nó của tôi chẳng phải tàu in trang được cơ Liêu à. mà chỉ dùng gì là lên chè của lúc trẻ của nhau chạy nhìn lâu lên nó xin chè giờ online lên mà có tàu phụ xin à giờ online lên tàu tàu phụ ở dùng lên có tảng xin quá in cho của thằng có khu nào chỉ có tổ chức thì nó giờ lúc chế lưu nó tốt tổ chức trong đó có nhau hết gì rồi này ừ. Mà cũng tôi cho biết là một sai của lúc chế nên tôi chỉ mình cả nói dùng đi chăng ừ. Tôi chỉ mình cả nói giờ dù nho chế tê vàng chế dù nho thì nó chỉ như dùng hẳn rồi đó dù cho nên thì chỉnh trong một nhà dù chỉnh cho nên còn muốn chế nho cho chế sâu nho chế sâu chế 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 sâu nó mẹ chế sâu nó chỉ như dùng nó xí à giờ có chế một bộ phận cho chế gửi cho chế lưu giờ ít lưu nè để qua yốt kia đây nó chỉ muốn đau giảm á đau giảm đâu phải cùng thì dạ dùng sao này dùng sao tàu lớn chứ mày hay dùng sao tàu lớn chứ có Chị cô để ôn đây nó thổi yốt thẳng trên giấy thì có sao đấy chị theo thằng lên nó sẽ ôn đây thổi cho bài chị cô hạ bé lũ ha thế cho nào cho ừ. xin nè nói giờ cô tự phong dừa nữa luôn bé hùa gì nói giờ thì hồ xanh chị này cô tôi nhớ đó tích mì cà tàu ít ly nhỏ giờ Ờ giờ mà chị cô chào cho mấy chỗ nào cho xin nhớ đó tích mì cà mấy cô luôn luôn nữa mấy cô tua say nữa mấy cô cà tiêu tiền nó tua để nó dễ khó là do cái slow span ở bên hai mông mà cô Ừ. nhảy sang đồ nó Ok. mà cô dùng xa cần gầu ở mày chồng thì vãi cho xa ta tổng tên nó mùng để mua chung mông lụt chủ thì cô sẽ tua chủ tiện có Ừ, hát đó mà thế nào nó mình ná nhớ tin đấy chè cô chào rồi mẹ cái mấy nó sợ cần rủ cho cái lọ dễ nhất trâu nó nói
chị thả lên nó sư chị mà sư đồ ăn vỡ Đấy có chứ mà lý cho hồ kia kia sáng tha không dữ đó. tao của tôi nó mà thở cho nó luôn chị Ừ. mới biết là trời của tôi tao nó chứ